Lawv ntxhoo ib tug kwv tij los coj ntxhoo mus ua si ces niag poj laib nws nyob tsev ntshe nws tham hluas nraug tau ib lub hlis no na. Ces ntxhoo los txog ces nws pheej leeb xov tooj, ntxhoo nyuam qhuav los lub vij tag los ne yom, ces ntxhoo los ces nws pheej leeb xov tooj ntuj teb tag hmo ces nws tsis pw ces ntxhoo tias kom pw ces nws los pw los ntxhoo kov tsis tau nws li ces nws pheej leeb xov tooj ntuj teb tag hmo ces muaj hmo nws yuav khiav no ces ntxhoo npau taws ces ntxhoo txawm tias koj leeb xov tooj tag npaum koj es kuv lawm tau ib lub hlis no nyiaj txiag los koj muab siv tag xyov koj ua koj li cas muab koj lub xov tooj kuv cia no ces ntxhoo txeeb tau nws ob lub xov tooj los ces ntxhoo twb tsis tau saib nws cov foos es nws tham hauv hlo li os. Ntxhoo txawm muab txeeb coj los cia ces ntxhoo txawm nrog nws sib hais ces nws tsoo vaj tsoo tsev phov vaj cuam vws ces nws yuav muab ntxhoo no cov txiv tub tua kom tuag tag no ces yog ntxhoo muab foos rau nws ces muab, yog ntxhoo tsis muab ces nws yuav muab nws tua, tsis yog nws tsis tua nws ces nws yuav tua lawv cov txiv tub no ces ntxhoo me me ces ntxhoo ntshai tsam ib chim no ho mus nkaum tau riam tau ub tau no ces ntxhoo txeeb tsis tau rab riam ces tsam nws nkaug ntxhoo tuag los nkaug rau ob tug me nyuam ces ntxhoo xav ces ntxhoo txawm muab ob lub niag foos thau hlo lawm tias, yog koj phem npaum koj lawm kuv lawm tau ib lub hlis no tej zaum koj yeej ua koj lwm yam txawv lawm kuv hais tsis tau koj ces koj yuav ces muab rau koj no ces muab kiag rau nws ces nws ces ntxhoo tias, a, kuv hais koj kom koj tsum koj qhov kev twv txiaj los koj tsis tsum, tsum qhov es koj tham nrog koj cov fan nyob saum es TikTok no na los koj tsis tsum ces koj xav nyob nyob, koj tsis nyob los kav liam koj xwb. Kuv li kuv hlub koj npaum no lawm tsis txaus koj ces nyob lawm koj ces nws tias nws tsis yuav ntxhoo no ces nws sau kiag tau ib hnab khaub ncaws cov hnab txaij txaij na. Nws sau kiag tau ib hnab khaub ncaws txaij ces nws ev loo nws lawm zog ib pliag nws saib zoj ntshe nws nqa tsis tau ces khiav mus rov qab los muab cov khaub ncaws thau ruaj ruaj ces nws hais ntxhoo tias tej ntawd yog ntxhoo tej neej khib nyiab xwb. Nws li nws yuav mus yuav cov txiv nplua nuj nws tsis yuav tej ntawd no ces nws nqa kiag ob ce ces ntxhoo hais nws tias ob nyuag lo lus xwb kom nws los es mam li sib hais kom haum no ces nws tias nws yeej tsis yuav ntxhoo lawm. Es kom ntxhoo yeej meem tu ntxhoo ob tug me nyuam lub vaj lub tsev, nws tsis yuav ib puas tsav yam nws tsis yuav. Es ntxhoo twb muab nws cov nqe ntawd them tag ces nws yuav mus vim qhov tias thaum ntxhoo muag ntxhoo lub tsheb mas ntxhoo muab coj them nws cov nqe twv txiaj os. Ntxhoo muag ntxhoo lub tsheb mas ntxhoo muab ib qho mus yuav ntxhoo lub foos, ces ntxhoo muab ib qho them tag nrho nws cov nyiaj nws twv txiaj hauv es kom nws tsum es txhob ua lawm no na. Lus hais tias yog ntxhoo them tag ces nws tsis ua no. Ces ntxhoo khiav tuaj mus Thaib teb ces ntxhoo tuaj mus ua nyas rau Thaib teb lawv caw ntawd ces ntxhoo tuaj lawm ces nws rov qab twv heev ces cov nyiaj YouTube lub hli no ces nws twb rov qab muab them tag li ces ntxhoo thiaj hais nws ces ob niag thiaj sib ceg. Ces nws hais tias yog ntxhoo phem npaum ntawd ces nws tsis yuav ntxhoo lawm no ces ntxhoo tias koj yuav khiav ces tsis ntxov khiav, tseg lub tsheb rau peb cov txiv tub no ces nws tias nws twb ntxias ntxhoo muab tau lub tsheb muag los them nws cov nqe tas ces nws tsis yuav ntxhoo no ces ncia khiav xwb na. Ib txhia Hmoob tsis paub ces lawv tias yog ntxhoo cem ntxhoo ntaus thiab ntxhoo ua cas rau thiaj khiav no tab sis kuv nrog ntxhoo tham meej meej os, ntxhoo yeej tias yog ntxhoo hais qhov no es nkawd sib ceg nws tsis yuav ntxhoo. Ces koj hais rau nws, kuv xav kom koj ntuas me ntsis, nws hais tias koj tus txiv me me aiv qig qig taub los nws twb siab zoo tshaj nws xum muab nws lub tsheb muag coj los them koj cov niag nqe koj twv txiaj na. Es cas koj tseem tsis hlub nws, koj tsis nyob tu ob tug me nyuam kom loj los tsis li nrog tsis yuav ntxhoo los twb nyob kom tu ob tug me nyuam loj me ntsis lawm, muab lub tsheb muag tau yuav 10 pes tsawg ces twb muab 8000 tawm nyiaj Amelikas mus them kiag nws cov nqe nws twv txiaj tas 8000 tawm. Ces ntxhoo hais tias muab 8000 tawm mus them nws qhov nqe nws twv ntawd ces nws twb los pe ntxhoo kiag, nws twb los thov ntxhoo tias thov ntxhoo kom ntxhoo muab lub tsheb muag los them qhov ntawd es nws mam ua ib tug niam tsev zoo no koj seb nws dag ntxhoo muaj tas nws khiav ne. Kuv tias kuv hais koj, kuv tsis muaj YouTube thiab ces kuv hais koj es koj pab ntuas nws hais tias koj yuav khiav ces koj tsis ntxov khiav, koj tseem dag tus kwv muab lub tsheb coj mus muag them koj cov nqe tas es tus koj mam khiav thiab. Ntxhoo kuj quaj, ntxhoo hais kuv tias tij, kuv xav mas yog nws yuav khiav nws txhob ua ntawd, kuv lub tsheb kuv tseem pheej them tau kawg no. Yog nws txhob muab nyiaj kov kov li ntawd ces ib lub hlis kuv tau 2000 tawm ces kuv muab tus lub tsheb ntawd ib lub hlis kuv qhuav xa, yog 800 tawm yuav luag 900 xwb kuv them tau kawg tab sis mas nws muab nyiaj twv tag ces tsis muaj nyiaj ces thiaj mus muab lub tsheb muag kom tau qhov ntawd los them nws qhov 8000 tawm ntawd. Ces yog tsis them qhov 8000 ntawd ces lawv muaj dauj npiab no. Ces pheej yuav them qhov dauj npiab thiab ces ntxhoo thiaj muab lub tsheb muag los them qhov ntawd es kom nws los ua niam tsev zoo koj saib nws lees lees tas muab muag tag nws nqa pim khiav laij ne. Ces kuv hais tias ntxhoo mas nej txhob ntuas qhov hais nws phem phem vim qhov tias nws twb tau ob tug me nyuam ces twb nyuaj nyuaj nws siab na. Tsis tau txiv nws ib yam li tias nws me me ces nws yeej yuav ua qhov zoo kom zoo tau kom luag nrog tau nws nyob mas yog tias ua zoo tau phem na. Ces Tam sim no mas nws nyaj kuv tias tij, yus ua zoo tau phem yus xav tias cia yus yoog luag xwb luag thiaj nrog tau yus nyob no, yuav cas yus yim zoo luag yim phem rau yus no. Kuv hais tias txhob tu siab, koj txoj kev zoo koj muab ua tag rau nws ntiaj teb twb pom tias noj haus koj ua me tub me nyuam koj tu xwb tus yuav koj yeej muaj los. Tab sis txhob mus yuav cov niam nkaus cuab cuam, yuav tsum mus yuav cov luag tsuag no, niam txiv tsis muaj los yog txom txom nyem los yog tsis muaj noj muaj hnav luag los luag thiaj xav nrog koj ua neej. Cov niam nkaus cuab cuam no mas txhob yuav, kuv yeej cem cem nws thiab. Ces nws tias nws tsis chim qhov twg, nws chim qhov tias Hli tsis yuav nws, Ci tsis yuav nws, tab sis mas Ci yuav dag nws muab nws lub tsheb poj los them Ci cov nqe kom tas, Ci khiav kiag mus ua laib ces nws chim chim siab kawg, nws yeej xav tias txhob muaj tej me nyuam ces nws mus ua loj neeb, tab sis tej me nyuam pawg lug chim chim nws siab no. Kuv tias kuv nrog koj tham li no xwb, muaj dab tsi los kuv mam hais rau lawv lwm leej lwm tus, ho ntuas Ci me ntsis es koj ces koj twb ua zoo txaus lawm, yog Ci tsis yuav koj ces kav liam mog, txhob tu siab. Nws quaj quaj kawg os, nws hais kuv mas nws yeej quaj quaj kawg, tab sis lub hli no kuv tseem xa 100 mus pab rau nws no kuv tseem tsis tau muab nyiaj mus. Tab sis mas nej tsov tom nej poj laib na phem dhau, kuv xav tias nej cov ntuas ntuas tau pab ntuas na. Koj paub tias ob tug me nyuam ntawd nws khiav lawm es nws yeej tsis tseg cov nyiaj li thiab hos, nws muab cov nyiaj nqab tag lawm, Ntxhoo yeej tsis muaj nyiaj. Tam sim no nyob Ntxhoo tes Ntxhoo tseem tos lub hli no nyiaj YouTube tuaj Ntxhoo mam mus rho los rau lawv cov txiv tub noj cov muab lav los ces xyov nws yeej muab siv nws tas. Cov lub hli tag los no nws yeej muab siv nws tag, nws mus ces yeej tsis tseg ib duas nyiaj cia pab txiv tub nyob plhws tes xwb os. Nws twb yuav muab lub maum taus tsav mus thiab hos, tab sis Ntxhoo hais tias koj twb muab ib puas tsav yam ua puas tag lawm, yog koj tseem tsav maum taus thiab, lub maum taus yog kuv npe, kuv hu tas npluaj muab koj yuav xwb no ces nws ho ntshai ces nws thiaj muab maum taus cia lawm. Ces nws thiaj li khiav lawm ces hais muab hais ces Ntxhoo lub neej ces Ci los muab noj ces Ci khiav xwb. Tam sim no lawm Ntxhoo lub cev tsis tshuav ib, hu ua 100 ces tsis tshuav hlo li lawm, Ci yeej muab noj tag siv tag, Ci nqa nrog Ci lawm tas du lug, tshuav Ntxhoo lawv pab txiv tub qhov muag thiab tes thiab taw xwb los. Kuv tus txiv ntxawm, kuv tus yawg laus yog Ntxhoo lawv cov txiv ntxawm, yog lawv cov txiv ntxawm nkaus xwb ne, kuv tus yawg laus yuav kiag kuv tus phauj lawm na. Ces thaum Ntxhoo ua Ntxhoo lub tsev los kuv yeej pab me me nyiaj mus rau nws, ho thaum es Hli ua Hli lub los kuv yeej pab me ntsis, ho thaum es Hli niam mob mob es Hli niam mus pw nag maum es lawv tias tsis muaj nyiaj na, thaum ntawd los kuv yeej pab me ntsis nyiaj mus rau thiab os. Kuv yeej follow lawv cov YouTube thiab lawv family no tas li tas li thiab, ob tug Hli thiab Ntxhoo nkawd yeej yog kuv ob tug fan nyob hauv Fev. Ces muaj dab tsi los kuv yeej hu tau foos sab nraud ces lawv paub paub kuv ces kuv tsis xav ntuas nej tsov tom npaum dev na na, vim qhov kuv xa nyiaj ces nws ntsej muag no yog tus mus rho kuv cov nyiaj xwb. Ces kuv xav kom koj muab ntuas hais tias koj lub qe tsw lwj cov phauj nyob tim Meskas no paub koj tag lawv tsis xav hais xwb a. Koj yuav khiav ces koj tsis ntxov khiav, koj tseem dag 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 koj tus txiv tej tsheb tej vaj tse, tej tsheb tej ub no poob tag es nyiaj txiag koj khiav koj muab nqa tag tshuav cov txiv tub kuj tib nkaus, tam sim no ib duav nyiaj tsis muaj. Nws tsuas tau qhov nyiaj YouTube lub hli no tuaj nws thiaj tau nyiaj mus yuav mis rau ob tug me nyuam haus a, koj yuav liam luaj na. Ces cas koj ruam luaj li, koj muab nyiaj txiag rau nws tuav tas li no ces Ntxhoo hais tias xav hais tias cia yus ua zoo li zoo tau seb luag nrog puas tau yus nyob no na, tus neeg no nws lub siab zoo dhau lawm. Li niag ruam ruam ces niag poj niam kom nws muab niag poj niam cia ces ua li nws hais muab cia muab cia ces thaum niag poj niam khiav no ces tias koj khiav ces muab nyiaj los ces nws yeej tias nyiaj nws siv tas noj tas nws yeej tsis tshuav dab tsi no ces xyov nws nqa los xyov nws tsis nqa, nws yeej tias noj tas haus tas ces nws lawm ces Ntxhoo yeej tsis tshuav ib npam nyob Ntxhoo tes li os. Ces lub hli no ces nws yeej tsis tshuav nyiaj ces nws txawm hais kuv tias tij, kuv tseem tos lub hli no kuv cov nyiaj YouTube tuaj kuv tseem mus rho los them me ntsis qe fais rau. Yog nws lub tsev mas nws tsis tau ua tus ncej fais, nws tseem toj puag tim lawv los xwb os. Nws tseem mus them rau lawv ces nws hais tias chim siab kawg li, li ua niag Ci ua li ntawd rau nws ces nws lub neej tsis tshuav ib npam nyob nws tes. Thaum nws yuav Ci los nws kuj tseg tau 20 tawm txhiab thiab, tam sim no ces lub neej yeej tsis tshuav ib duas li no. Ces kuv tias ob niag tsov tom niag ntsej muag no kuv xa xa nyiaj ces Ntxhoo, kuv tsis xa Ntxhoo npe, kuv pheej xa nws npe, nws mus rho rho kuv nyiaj, yog kuv hais lus ces nws yuav paub kuv. Tso kuv muab hais rau koj es koj muab ntuas tias cov phauj nyob Meskas no na, lawv pab nej npaum cas es koj tus neeg ntawm koj lawv xav tias yog neeg zoo no es zaum twg lawv pab nyiaj lawv twb pab los rau nej. Cas zaum no koj khiav koj tsis tseg lawv cov txiv tub ib duas, koj muab noj tag, tsheb los muab muag tag, koj mam nqa koj niag qhov quav mus ua laib li koj es. Yog koj xav txheeb kis txhua rov qab los tu koj ob tug me nyuam kom hlob koj yuav khiav koj twb mam khiav. Yog tias yog koj tsis los tu koj ob tug me nyuam ces nyiaj tshuav li cas ntawm koj cia muab nqa rov qab rau cov txiv tub koj mus koj qhuav qhuav xwb na. Ces Ntxhoo yeej paub tias muaj Hmoob Meskas ntxias lawm. Ces kuv tias yog koj paub tseeb tseeb tias Hmoob Meskas ntxias tiag ces peb foob kom ci yuav Hmoob Meskas los ci tuaj tsis tau li ntag, kuv yeej hais nws li ntawd thiab. Kuv hais nws tias hnub twg yog ci yuav tau Hmoob Meskas thaum twg tiag koj noog tau ces peb muab ci cov npe mus foob kiag rau xav tham thuj tias tus neeg no yog ib tug neeg terrorist xwb, txhob pub tuaj teb chaws Amelikas no, troublemaker lawv tsis pub tuaj li no, kuv yeej hais ntawd Ntxhoo thiab. Ces nws hais tias tus, nws paub mas tsis yog Hmoob Nplog ntxias, yog Hmoob Meskas ntxias ci. Es nws lub neej thiaj puas vim qhov tias nws mus los txog no mas ci yeej tsis pub ci ob lub xov tooj rau nws saib li. Ces hnub npog hnub es ci yuav khiav hmo ntawd ces nws muab ob niag sib txeeb ces Ntxhoo ua hais heev ces Ntxhoo muab txeeb tau zais ces ci phov vaj cuam lus ci muab Ntxhoo lawv cov txiv tub tua kom tuag tsis li ces ci tua ci kom ci tuag lawm ces ci phov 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 ces Ntxhoo ntshai ces Ntxhoo thiaj muab cwb ci ces kaj ntug kiag ces ci tus phov ntws thiab na.